ансамбля «Ярцы». Солистка, дорогой. Ты рад? А что с твоим лицом? Какой к чёрту Париж? Я смыться. Так, мне надоело, что ты так часто выезжаешь. Тем более я не могу в эти числа. Можно подумать, там тебя на твоей скотобойне никто не может заменить. Заменить? Этот молодой человек полон энергии и стремления развиваться в сфере искусства. Его путь от хореографа до актёра, работа в различных театрах и участие в сериалах говорит о его многогранности и самоотдаче. Это направление часто требует не только таланта, но и упорного труда, гибкости и готовности к новым вызовам. Работа в различных театрах и участие в сериалах, хоть и небольшое, подчеркивает его многогранность и способность адаптироваться к различным ролям и формам искусства. Это настоящая ценность для современного театра и кино, где артистам важно быть универсальными и многогранными. Сколько раз ему ломали нос, боится ли он старости и как часто ходит в кино? Об этом и не только в нашем выпуске. С нами потолкует Ахмед Хашагульгов. Ассаламу Ӏалайкум. Со Ахьмад яхаш ва, ХьоашалгӀанахьа. ХӀанз сайна хьаденна хаттарашта жоп ле хьожаргда-кх со. Так, первый вопрос — это почему театр, а не ММА? Так, почему театр, а не ММА? Изначально был интерес в актёрском, что-то дёрнуло, и я, ни о чём не подумав, сразу же пошёл в колледж поступать на актёрское. А насчёт ММА, эта мечта до сих пор осталась, и Дала аьнна дале, тоже начну. Массане хьай теркаллача хоза хетий хьона? Дера, массане ший, наха ший теркаллаш хилча, хьанна хоза хетац, хет дера. Так, боишься старости и каким ты себя видишь через 40 лет? Так, старости не боюсь, кхерий, ца кхерий, хьавал ха тӀа. Каким я вижу? Дера, Дала мукъ лайш, хӀанз волча тайпара, подтянутый волаш, Ӏоваха-ваха воацаш, нормально. Лар зӀамсаг хет сона, 40 даьлча, 40 шу даьлча тайпара хургва, Дала мукъ лайш. Пятый вопрос. Ходят слухи, что ты каждое утро кричишь с балкона: «Здравствуй, страна! Здравствуй, страна!» Это правда, йоах? Дера, каждое утро кура дар хьаьш, сона ёлкаш мара хӀама бӀаргагуц, коа дукха ёлкаш йоах тха. Царга со ца кхайкхий, со кхайкаде хӀама дац. Кхайкаве нах бац, точнее. Фуд хьона гаргара дар? Мерза дар е гӀалгӀай халхавалар? Дера, мерза дар да-кх. «Техасская резня бензопилой», «Толстяк Альберт», «Чёрная любовь». Если бы тебе предложили главную роль в одном из этих фильмов, какой ты выбрал? Дера, «Чёрная любовь» чӀоагӀа цӀагӀа сериал долга хул сона. А «Техасская резня», резня чӀоагӀа хоза хеташ ба сона. «Техасская резня» да дар-кх. Ӏайха даьчоа дехке воаллаш ха йоагӀий хьона? Даьллахь, йоагӀа, дукха чӀоагӀа, дукха хӀаман дехке ваьннав. Так, как часто посещаешь кинотеатр? Твой любимый фильм, йоах. В кинотеатре ни разу не был, но хотелось бы. Доккха хӀама дар. Десятый. МалагӀча оалхазара хье тара хет хьона? Дера, гӀалгӀачо хаьттача, аьрзина тара хет да-кх хӀарчо. 11-й. ЧӀапилг или шаурма? Шаурма хоза долаш хӀама дац, чӀапилг-м хоза хул, наӀади чӀапилг а дувш хилац аз. 12-й. Какая польза от комаров? Какая польза? Да, хаза-м хезадар сона цхьа польза я аьнна царех. дагадоагӀачох, сона цу лазараш дӀа-хьа кхувш, дӀа-хьа из деш мара, царех польза хӀама дий сона ма дац. Чем можно вывести пятна от пятновыводителя? Вроде бы нет таких пятен, да? Водой? 14-й вопрос. Хотел бы обменять 10 лет своей жизни на всемирную известность? Да. Да, да. Сейчас можно. Хьай вӀашагӀтоха хӀама малагӀа да? Я, сона сай вӀашагӀтоха фуд. Дукха хӀама вӀашагӀтоаьннад. Сколько раз тебе ломали нос? Один раз. Я это запомнил. У тебя есть настоящие друзья и враги? Так, настоящие друзья яхар хьаховш есть, а насчёт врагов, сона хац, тахан моастагӀа хул, кхоана доттагӀа хул, иштта дӀа-хьа къасташ лелаш ба-кх уж. 18-й. Может ли кенгуру прыгать выше крыши? Смотря какая крыша. Хьаювца хьайх йоала эггара тамашийна оамал. Дер нерваш я-кх, хьарча нер. Хьайна во даьча наьха чӀир лехаргьяр Ӏа е кӀантӀера варгвар хьо, йоах. Делха чӀир лехаш иштта безам хул цӀерха. ВаьгӀа, ваьгӀа или дӀадовла бала бар шоца аьнна дӀавода-кх. Ты гордился собой когда-нибудь? Из-за чего, йоах? Помню, что гордился, но именно из-за чего, я щас не могу вспомнить. Что из перечисленного ты бы поменял? Внешность, место проживания, характер. Место проживания поменял бы. Сай вахаш яндар юс, хӀаьта из мел сона дукха мара ца езар, хӀаьта из дика моттиге вахаш дика хет сона. Так, внешность. Внешность, конечно, дуташ бакъахьа хет. Характер сай, даьша характер сай заютадаь. Какое блюдо ты бы смог есть на протяжении одного года, йоах? Какое блюдо? Яр картоль, харза картоль, харза котам. Что сделал бы со своим обидчиком, став на один день невидимкой? Цу лерга хий тӀоардоаттадар. 26-й вопрос. Так, слушаете больше голос сердца или разума, йоах? Дега ладувгӀаш хилча, камаьрша хила яхаш, дег дакъа хьалехаш, вешта кертиг, хьаькъалиг ладийгӀача. Дукха, по большей части разум, я думаю, так как если бы принимал решение сердцем, многое профукал бы. Ты смотришь наш канал? Какой проект ты бы выделил? Думаю, этот проект, фу яхаш яр. Так, я забыл, короче. 28-й. Хьай эггара хьалха хиннача хьехархочунга фу хоаттаргдар Ӏа? Фу хоаттаргдар аьлча, я классе вагӀаш, иштта урока вагӀаш, кӀезига дӀавийрза, хьавийрза, иштта момент хиннаяр. Иштта укхаза гӀоз боагӀаш яр тха учитель. Иштта, бля, из гӀоз кӀезига хьадерзаь, цу баташ даьлийтарий сона тӀоара. Аз хоаттаргдар Ӏа, фу дийта яр аз, хоаттаргдар Ӏа. Юха-м товргдар Ӏа, дика кхалсаг яр хӀаьта. Так, цхьан хьехархочо цхьа предмет мара хьехаш ца хилча, цхьан дешархочо ялх, ворхӀ предмет Ӏомае мишта вӀаштӀехьадоал, мишта вӀаштӀехьадала деза. Хьай безам болаш тайпа вӀаштӀехьадала деза. Хьона Ӏомае хьаена нийса из. Так, 30-й вопрос. Хье дукхагӀча даькъе малагӀа хет хьона? Борз е цӀокъ? Дера. Са хьайба-м дац. Борз хет-кх. Так, 32-й вопрос. Это хьона дукха дезаш, Ӏа дездеш цӀай малагӀа да? Мархи, мархаш да-кх. ХӀанз-м конфеташ гулъе, ещё ача васа банар яхача, ну, ёлкаш гулду аз. Мархаш да-кх. Так, вай хаттараш кхоачашдалар. Бакъдар аьлча, укх хаттарашта юкъера кхо хаттар чӀоагӀа интересно дар сона. Так, дар аьлча, это, я прогуглю, так сказать, это вопрос, какая польза от комаров. Я читал об этом, что-то забыл. Так, сколько раз тебе ломали носяра? Да, дадучила, дадустара. Так, слушаете больше голос сердца или разума? Из интересно дар хаттар. Так, деррига хаттарашта жоп денна ваьлар. ХӀанз вай передача чакхъялар. Дала аьттув боаккхалба вай. Ӏадика хийла.